Kan Chinram a derthawm na ti maw? Hawi tluk lo na ti maw? Oh. Chin miphun kan derthawm na ti maw? Hawi tluk lo na ti maw? Ruah ṭhan. Chin mino vialte kan Chinram caah an ngeimi Lai meitha chuah in an chuak cang. Lai pasal ṭha hna lennak kan Chinram caah kan Chinland ram dawh chan chuahtu dingah Chin mino vialte nun thap in an tho cang. Lai pasal ṭha hna lennak kan Chinram caah. Hey! Chin miphun kan si, nan pupa nakin i zul kan si. Hey, Chin miphun kan si, pakop nun ngei para talent. Chinram caah kan Chinland ram dawh chan chuahtu ding ah Chinmi no vialte nan thapi nan tho cang. Lai pasal ṭha hna lennak kan Chinram caah. Hey, Chin miphun kan si, kan pupa nakin i zul kan si. Hey, Chin miphun kan si, pakop nun ngei para talent. Kan pupa hna pupa lam lam teinak puanzar teinak hlan tiang nu kir hin hna Laimi. Kan pupa hna pupa lam hlan teinak puanzar teinak hlan tiang nu kir hin hna Laimi. Chinmi ralkap CNA, Chinmi ralkap CNA, Chinmi ralkap CNA, Chinmi ralkap CNA. Na thazaang chuah chin law, na miphun tuan hlan tiang lungchung in hna law. Chinmi ralkap CDF, Chinmi ralkap CDF, Chinmi ralkap CDF, Chinmi ralkap CDF. Na thazaang chuah chin law, na miphun tuan hlan tiang lungchun in hna law. Kan pupa na pu kan lam hlan teinak puanzar kan ter hlan tiang. Mm. A ṭha taktak si. Australia lei kan nau le nih hla an phuahmi hla an kan sak piakmi cu ṭha taktak. Si a hmasa bik ah religious and political voice zan caan zongah nan kut tlaih hna. I tuzan caan ah hika hin CNF CNA in kan spokesperson a simi Salai Ṭhet Ni he biaruahnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm i tuzan caan ah hi bantukin biaruah dingin caan ṭha na ka pek ca zongah kai lawm tuk timi kha van chim hmasat ka duh. Hi CNF CNA kan spokesperson Salai Ṭhet Ni he hin atu hi a voi khatnak bia kan i ruah a si. I keimah zong a voi khatnak bia kan i ruahnak a si bantukin kai lawm ngaingai timi kha van chim ka duh. I keimah zong 1999 into 19 2020 lio hrawng hrang cun 2022 Delhi kan kal hlan ah hin Mizoram ah ka rak um i CNA CNF kan pu le pawl he hin kan hmu kan tong hna i ka theih pah dih ngawt hna na tein Salai Ṭhet Ni he hin kan i hmu bal lo. I kan hnulei US a rak rat lio ah khan Chinland Club tournament tuah lio ah khan voikhat face to face in kan i hmu i atu hi voikhatnak bia kan i ruahnak a si. Cucaah cun keimah zong caan na ka pek caah kai lawm timi kha van chim ka van duhnak kha a si. I atu zan kan biaruah dingmi hi atu lio kan boruak kong he pehtlai in hika CNF CNA kan spokesperson a si bantukin tu lio kan boruak kha zeidah a lawh timi kha mah te kha van halnak kan van nei lai. Atu lio kan dirhmun ah timit hrawlhrang dirhmun zong kan zoh tikah Kawl ralhrang nih an van det deuh hna. Cucaah cun atu hi zeidah kan dirhmun kan lawh, zeitindah kan dothlennak, kan strategy, kan raldoh ning a si ti bantuk tete kha tuzan chan ah van halnak kan van nei lai i mipi lei zong khan si khawh si ahcun biaruah ding question nan neihmi um si ahcun a donghnak lei ah van hal piak khawh kan van zuam hna lai i a pakhatnak bik ah se hika hen kan spokesperson Salai Ṭhet nih a pakhatnak bik ah nangmah CNA CNF ah miphun caah dothlennak caah na rak luhnak a ruang te kha mah te kha kan biahram thoknak ah van kan chim hmasat law timi kha zaangfah kan van nawl. Eh, tampi ka lawm. Hi bantukin biaruahnak innka on peng caah nangmah lawng si loin hi bantukin information news lei in ram kong mipi sinah thawng nan thanh peng timi hi ka lawm. Hi hmasa ka vun chimh lai. CNF CNA ka rak lutnak a chan cu CNF CNA hi kan ram le kan miphun caah an i timhmi aim and object an policy hi kan mipi caah cu aa mil bikmi a si, kan he bakmi a si timi ka hmuh caah atu CNF CNA ah hin ka rak i join i ka rak lutnak a si. Kan ka umnak hi kum 20 lei a lut cang. Ka lawm. Se se tha tha. Cuti si ahcun atu intro lei ah van lut tuah usila a voi khatnak bia kan ruah a si bantukin CNF CNA na tuan chung ah hin zei bantuk dah nai harh bikmi a si, na philh khawh lomi, nai uan thlar bik CNA CNF miphun ca na tuan tikah hin zeidah nai proud khun cemmi a si timi te kha mah te cu nai harh bikmi, na philh khawh lomi atu na ṭuan chungah cun miphun ca re na ṭuannak ah hin nai proud khunnak a ruang te kha mah te kha man kan chim kho law timi kan van hal duh ko. Hello, ka lawm. Ah, dothlennak i hriamtlai lamthluan kal hi cu a fawimi thil cu a um lo. A harmi lawngte khi sinain ram le miphun caah tiin international flag i tlaih i biakamnak kan tuahmi si tikah kan har lai timi hi cu thei cia si ko. Hi chungah Ka halmi pawl lakah ka har ngai tawnmi cu kannih kan bupi nih aim and object kan ngei, policy kan thlak, strategy hi ti hin kan kal lai kan ti tikah kannih cu ram le miphun caah tiin mipi dothlennak kan tuah tikah nihin i kan aim and object ti bantuk kan strategy kan tactic hi ti bantuk pawl hi kan mipi duhlonak a si sual lai, kan mipi he kan i kalh sual lai timi ka ruat tikah hihi ka har ngai tawnnak si. Kan i palh sual lai timi hi mipi he kan luangṭi kho sual lai lo. A ṭha tuk kan ti lio ah mipi nih tuah hlah u a kan ti lai i kan mipi he kan i kalh sual ahcun dothlennak hi cu hma kal lai lo. Hihi ka har ngai tawnmi cu si. Si si. Ah, ka philh kho lomi ti ahcun ah mipi dothlennak kan si. Kan ram le kan mipi hi remdainak um seh kan ti i cucu zei dah si? Ahohmanh nih vawleicung mipi ahohmanh nih siseh kan mipi zong siseh mah le khua le ram ah remdainak te he khuasak cu kan duh. Kan politic a ṭha lo ruangah a si. Cu tikah thonghnih kum 12 ah Tingsing acozah nih remdainak political dialogue kan tuah lai tiin ram chungah kan lut. Hi lio i remdainak a duhmi kan mipi i an mithmai an i lawmnak mithli kha nihin tiangah ka philh kho lo bikmi cu si. Philh kho lomi hi a tam liangluang ko nain hi bak hi cun kan tamai ahcun keimah pumpak in cun ka philh kho lomi si. Si si si. Cu ka proud bikmi ti tikah mipi dothlennak pitu hlang i people revolution kan ti i kum zeimawzat chung mipi he sizung le kan ti lai maw biaruahnak zong kan ngei ko nain tutan ah hi thalpau dothlennak nui u hlang i ah a vung chuakmi mipi thazang pi hi hiti hen hin hlan lio in ra chuak selaw kan ti tawnmi nih hin a chuak. He naihniam ti rian kan ṭuan ti a kan bawmhnak a kan thlacam piaknak kan theih tikah kan thazang a let a let in a vung kai i hi chung ah hi dirhmun kan phan khomi mipi he kan doṭinak hi hi ka in CNF CNA ah hi tin ka rak i telnak hi keimah pumpak in cun ka proudnak ka uangthlannak ti lai maw cu si ka lawm. Tha tha. Nihin ni caan ahcun CNA CNF nan rak tuan hnawhchanmi kha kan miphun le kan ram thil sining nih lam a van hruai ciammam le vei kan van fuh cang le kan van pemh cang mipi nih mu. Se tha tha. Se a mipi sinah khan van nawl kan van duhmi hna cu a pumpak cio nih share te kha bang kan zuampiak cio law timi te kha van nawl ṭhan kan van duh hna mi si. Se kan i lawm. Cuti si ahcun atu na bia chungah khan van lut u si law tunai na bia kha a sullam um ngai tiah ka ruah. Cuti si ahcun nihin ni kan tonmi dothlennak kan ram uknak a ṭha lo, uktu hna an ṭha lo, kan ram zong a ṭha lo. Cucaah cun hi bantuk kam khat lio cun ah kan vanchia, kan ram ṭhat lo cuti zong kan ti lio caan zong a tampi lai. Sihmanhsehlaw dothlentu naingai tawlhlangi tama khawngsawng pakhat dirhmun nan sinak in atu bantuk kan ram a ṭhat lo tikah hin tlangcung mi caah siseh kanmah CNA CNF caah siseh kanmah Chin miphun caah siseh hi thil kan tonmi hi zeitindah na hmuh? Vanchiat maw a si, vanṭhat dah? Zeitindah hi thil hi na hmuh ning a si? Hmailei zong ah zeitluk in dah hin thil nih hin thil ṭha sia thil chia sia kan miphun caah zeitluk in dah a tunmeng lai, ṭhatnak maw chiatnak maw a sersiam lai ti na hmuh ning kha tulio kan boruak kan hmuh ning hi kan tonmi te kong he pehtlai in na hmuh ning van chim ding in khan kan van sawm. Elo tutan ah kan ram political crisis pi hi kan zoh tikah kan inn le kan lo rawk, kan mipi an thi, Aho paoh kan ram ah thil man zong siseh a zei vialte ka kip hi kan harsa i chanchia kan mipi caah cun kan chan a chia. Asinain dothlenak kaplen kan vun zoh tikah kan miphun caah cun chance ṭha bak si. Van ṭha. Kan mipi kan chanchia kan dothlenak caah cun kan miphun caah hi cun hihi chance ṭha van ṭha kan phan. Zei ruangah atu ka chim bantukin miphun dothlennak mipi dothlennak kan ti lengmang mi hi nihin caan a si. Aho hmanh nih ralkap uknak hi a duhmi kan um lai lo. Cu thleng khonak dingah nihin hi kan ni caah cu kan miphun caah cun van ṭha a si. Cu lawng si lo i dothlennak lamthluan hi Kawlram dothlennak zoh u si law tlangcung mi lawng te nih kan kah peng, kan thi peng, kan tei kho maw, kan duhmi kan tlamtling ter maw, kan tlamtling ter kho lo. Nihin cu tlangcung mi lawng si loin rawn lei i Kawl kan unau hna Kawlram chungah miphun mipi tam bikmi hna nih hriam an vung i tlaih tikah anmah he kanmah he ṭha tein kan doh ti ahcun atu chan hi People Revolution hi cu kanmah caah chance ṭha tak Kawlram politic ah anashin timi ralkap uknak timi hi a um hrimhrim um ti hlah seh kan rak duh pengmi kan teinak lamthluan cu ni hin kan sining hi si hi nui u to han ye kan timi hi si i cucaah cun kan mipi caah cu chanchia kan vanchia kan ti hmanh ah kan miphun caah cu van ṭha a si ti hi ka vun chim duh ka lawm. Si a ṭha tuk hringhran khaka zawn te ah khan tlawmpal te van in hal chih ning law na bia chimmi kha a van ṭha tuk i na bia chimmi a point kha kan mipi caah cun vanchiat a si sanatein atu bantuk kan miphun dothlennak caah cun atu hi chance ṭha a si na ti i mah khakha explanation thuk deuh tein mah te kha tawite nang kan van tuahpiak khawh chap ahcun ka duh ko. Zeidah van ṭhat timi te kha kan van ṭhatnak te kha. Kan nih mipi timi hi keimah ka hmuh ning ah a minung sawh. Miphun kan ti tikah hin a minung le a ram hi a sawh chih. Kawl holh in cun amyota kan timi le lumyo kan timi hi um le. Cu tikah miphun kan ti tikah hin ram ngei lomi miphun kan si lo. Ram a ngeimi kan si. Nihin ah dothlennak kan tuahmi hi miphun aiawh in miphun min bunh in Chin National Front kan ti. A mipi aiawh ti kha si lo. A miphun aiawh pi in a miphun cu zeitluk dah a kau. A ram he a minung he huap chimi si tikah hi chance te hi miphun aiawh in dothlennak a tuahmi kan si tikah miphun aiawh in kan tei lai. A zei vialte hi miphun aiawh in kan ti. Ah pakhat te kannih NCA sign kan thut i ma Kawl ralkap he kan i chawn deuh kha keimah he security sector ah aa telmi kan si tikah annih nih a kan timi cu nannih CNF cu hriamthazang zong nan ngei lo i nan hawl kho tuk a kan ti lio a ka timi cu nihin ah CNF aiawh in ka ra lo miphun aiawh in a rami ka si cucu miphun kan na kan nehsawhnak a si ka rak ti bal. Cucaah nihin dothlennak kan tuahmi hi miphun aiawh in a si tikah kan miphun min in kan tei lai. Kan tla ahcun kan miphun min in kan tla lai. Cucaah cun atu miphun kan tinak hi kan miphun caah cu nihin ni thleng khawhnak ding caah tiin chance ṭha a si ka ti duhnak a si mu. Ka lawm. Si, kan i lawm. Cuti si ahcun atu lio kan ram dirhmun he zoh in Kawl ralhrang pawl hna an dirhmun hi zeidah a lawh, an thazaang mipi lei nih van theih kan van duh ko. Cun zeitindah Kawl ralhrang nih ral an van tuk ning, an strategy an kal ning, tlangcung mi cio zong ah mi zei mi zei pawl khi dah focus an tuah deuh hna tu lio dirhmun ah kanmah Laitlang lei Chin State hi maw an focus deuh, zeitindah an ral tuk ning strategy si, zeitindah nan hmuh cuanh ning dan a si timi te kha mipi sinah update tlawmpal te kan pe kho la timi kha ka duh ko. A si, nihin ah ka. Kan i dohnak kong hi zapi nih nan theih bikmi si i khoika hi dah ral hi a hrang deuh timi hi a theih si i ral timi cu ral tuk timi cu a vawlei a pathui nemi a ram he hin aa naite hi hi hin vei kho si lo. Cucaah nihin ah hi Sagaing le Makui hna a lai ah hi tluk hi a fakmi timi hi hika khin kan nih lei nih mah ka kan influence tha tein kan um khawh ahcun Kawlram a lai ti si tikah Naypyidaw caah siseh, Mandalay Maymyo vei Rangoon caah siseh ṭih a nung ngai a laipi ah khin. Cucaah khi ka khin he tiah a fak khunnak cu si ko. A pehpar in atu Kawlram hi zo si law ralhrang nih a ṭihmi hi zeidah a si kan ti ahcun amah in central in thudan a cuh khomi hihi dakaw a ṭih cu. An lio cu kan i hriamtlai bu pawl tlangcung pawl cu anmah le anmah khuakhan lairelnak an ti le hi ka Naypyidaw Rangoon an phan kho lai lo timi ruatnak cu an rak ngei pengmi si. Cu tikah khi khi a hnih khomi cu aho hi dah si tikah anaite ne u to hlan a rak i telmi Kachin, Karen, Karenni, Kani, Chin miphun ti hi kan si tikah a lai ah khi pawl he hin aa pehtlaih dihmi kan si. Atu Makui Sagaing chim ko sula Makui Sagaing in atu i PDF aa timi vialte hi cu pali sin ah a tam deuh cu guerrilla training ni 20 chung a rak kaimi lawng te khan si. Hi te ni kan i pehtlaih. I cucu a si le nihin ah Kawl ralkap nih kan i doh i kum khat le thla riat chung kan i doh tikah an thazaang hi aa chap chih bak ti lo. Hiti mipi nih hmuh khawh ding ahcun Pirun si ah a cunglei he Ci Ye Le tiin pathum komh in a vung hman tikah vawlei lei ralkap hi cu an um ti lo timi hi cu thei khawh cawh a si ko. A kan kah tikah zei ruangah miakpi lawng tein a hman. Atu i timit an i kahnak hi miakpi lawng te hi a kan hman hnawh. Cucu zei dah si? A tanglei an thazaang, a minu thazaang hrimhrim hi an ngei lo ti kha a fiang. Cucu mipi nih direct i thei khawh cawhmi thei a si ko i hitin CA le latu pawl nih an chimnak ah cun atu hi cu nikum su ting khat an ti le ting khat hnu kha a thimi hi kan mung tuak tikah tu hi thong 70 hrawng maw an tang lai. Sinan keimah in cun ting khat hi cu an tang lai ti hi ka zumh. Cu an ral deuhnak hi zo si law hlan lio i kan i deuh kah lio kha cu hmun li hmun nga in sihmia hna khi a phun le a doh. Nihin a kan doh ni hi zo law hmun li hmun nga in voi khat in a kan ti lem ti lo. Atu ah kan nih Chin State ah siseh law hlan lio kha cu Mindat lei, Kanpalet lei, Hakha Thantlang lei, Matupi lei tiin khin hmun li hmun nga nih a kan kah tawnmi tu hi cu tu hrawng hi zo law Hakha Tibet lawngte hi si ko. Cucu a zei ruangah ti ahcun an thazaang hi an chanbau ko cang hi timi hitin vung theih khawh si. Cun atu an dothlenak hi kan zoh tikah atu ka chim bantuk in vanlawng hi a tanglei hi kal an ngamh ti lo tikah vanlawng hi a hman. A hmanmi zong hi Hakha ah tutan kan i kahmi timi le kan i kahnak hi ni hnih dan ni thum dan tiin khan high ski khi ra ton le ralhrang kha pali panga cun kuan hi ti bantuk pawl hi a rak kuat tong. A tanglei hi cu a ra lo. Nizan tini te kha Falam lei in 40 an ra an ti i lamlai ti nih an kir. Cu dirhmun cu an si. Hakha in atu i a um liomi hna khi thazaang hi 100 hrawnghrang khi an si lai timi kha ruat si ko. Zeitiah atu kan i kahnak ah Timit le Hakha hi aa naite. Hakha in kan va hmuh kho, a kan hmuh kho, kan hmuh kho. Ralhrang hi a lut a chuakmi pawl hi Theih khawh colh theih khawh colh si tikah hlan lio bantukin zahnih zathum nih a kan kai hnawh vei hnawh timi hi cutluk hi um ti lo tikah an thazaang hi cutluk um ti lo. Cu taih khaih i kah tikah experience a ngeimi a ngei lomi ti vun zoh tikah an meithal aw hna hi vun ngai tikah khi hi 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 pawl hi vancung hna lawng he tiah an pok peng ko lo maw ti awk in khin a vun um le cucaah cun an thazaang hi cu tluk si ti lo taizi khaizi a ngeimi zong hi he an zor ngai ko rua tiin ka ruat. Alom. Se kan i lawm. Kanmah mipi lei cuanh ning le ruah ning ahcun atu Timit te pawl hna na van det deuh hna tikah det deuh a si tikah hin an thazaang a cak deuh hlah maw ti zong kha mipi lei kha kan ruah ning a si kan thin hna zong kha phang deuh. Mah cucu si anmah lei tu khan thazaang der ruangah kam khat lei in hriamnam an van hman hriamnam ngan deuh pipi hman in an kan van ṭhihphoihmi deuh tu a van si rua na van chim ning ahcun. Cuti si ah vei zei ruang ah dah Timit lei hi hi tluk in hin an ral? Hi Timit lei hleithlak donh an duhmi te pawl Timit lei ah hin hi tluk in focus an tuahmi hi zeidah a bik a si lai tiah na ruah na hmuh ning si? A si. Timit lei in Hakha lei hin hitin an ratnak timi hi atu Laitlang Chin State pumpululh Kawl ralkap an umnak hi zo u si law Matupi le Hakha hi Sibyuha tihin an chiah. A rami vialte hi Mindat lei a rak kaimi selaw Matupi Byuha khi an phan hmasa i cu hnu i Thazang khi an i ṭhen. Chaklei hi kan zoh tikah Hakha Byuha hi an ra fuh dih le cu hnu ah Sisinge hi hitin an ṭhen ṭhan. Hakha le Thantlang cu khua khat ti awk tluk hin aa nai. Thantlang ah khin sakhan a um. A bik i hi ka tiang kan namh timi cu Thantlang peng chung ahcun ahodah um ti ahcun kan ni CNF CNA kan um. Hi kan ṭhana chu cu hi ka hin kan chiah deuhmi a si. Hi pepar in atu hi Hakha in Thantlang khi Thazang khi ṭha tein ser ṭhan. Cu hnu ah hika ummi kanmah le CDF pawl hi cheu dih. An thiangmi ah CDF training a pekmi an i buknak deuh khi CNF camp a si ko ti kha cu anmah cu an theih khawh. Cucaah cu pawl ti khawhnak ding ahcun JC long run in cun Hakha in Thantlang sakhan kha Siku kha he chap peng le pawt peng le mah khi khi lampi khi sumui kan ti lai cu lam himnak caah hin tuah cu an duhmi si ko. Cucaah atu i Thantlang kan ser ṭhan lai, vei ṭhan lai timi pawl hi cu a si kho lo hrimhrim mi si. A zei ruangah Thantlang hi ka ser ṭhan lai a ti ahcun CNA le CDF Thantlang khua chung kan um lo hau. Cutin cu an ser kho lai lo. A si ahcun a zei ruangah cutin cu a va tuah ti ahcun kanmah hi ṭheuh dih ding a kan duh ko cu. Ti a fiang ko. Hi tluk kan inn le kan lo a rawk cangmi Thantlang ti sauzi timi cu nikum i Hakha in lei a min lio kha dong khat in ting 40 man te in dakaw sak piak hna cu. Kha bantuk pian le thu thong ye kha a nga lo mi si. Ti si ka ti ko. Kan inn kan lo khit tluk i tai in a ṭha ṭha biak in ṭha ṭha khi pian le ti sau ye tin hi ralhrang nih rak kan ti hlah seh. A zung zong zung ding si lo. A ti duh bing hi zei si. Hriamtlai bu pawl hi ṭheo dih. Mei Aung Hlaing nih chim kha. Cu hnu ah hmai kum 2023 August ah election tuah aa tim bikmi cu cu bak cu a zohmi si i mipi hlennak caah Thantlang ka sersiam lai a ti. Thantlang sersiam khawhnak dingah Hakha le Hakha Bihua le Thantlang sakhan lam khi duh tawk in ama Bihua lan cong khi a him a hau. Cucaah hitin a kan tuahmi kha si ko. Tin kan ni cu kan hmuh ning cu si. Se mah khakha Hakha le Thantlang karlak lam kha van siam remh ah khan van siam remh ahcun khakha kha CNF CNA an khemh lei tu kha van donak ding lam kha ṭha deuh lai timi kha nanmah khemh kha an i target ruangah khan a bik cu a si ko lai tinak a si ko cu te. Si si si. Si. Cuti si ahcun hi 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 kam khat lei ah thinlung ah ruahnak zong a ummi cu kannih CDF kan si ah CNA CNA kan si ah Thantlang peng hrawnghrang ah atu lio ah hin kan tam pah ko rua ti khin a thinlung ah khin a um i zeitindah nizan nai tan ah timit timit kha an van det deuh hna ti kha kan van theih i timit bo zong kha an van lak ti khan kan theih tikah mah hihi timit hrawnghrang ah hi Ming center bantuk in kan van khammi kha a van si fawn i cu tikah khika ah khin duh tawk in a za tawk in CDF an si ah CNA kan ralkap an si ah a za tawk in hin thazaang a za tawk nih hin khika khin kin an cia ko an va kham ko ti ah na ruat maw? A minung thazaang cu a za tawk cu kan ti kho tawk kan tuah. Cu thazaang kan ti tikah hin a fing le tlang hi a her ngaimi si le atu Thantlang le Hakha timi kuan lam thlonpi vialte va tlar u silo kan thi dih ko lai. Neza kan lak nak hmunhma hi a biapi tuk. Cucaah cun atu ah kan hnulei timit hlei don ding an ti tikah a zei ruangah thlanglei Zophei ram le lut ding an i tim. Khakha kan va kham. Atu zong timit an ti tikah timit a cunglei atu Hakha in ti an laknak ye pe an timi lei hrawnghrang in khan an rak hel ṭhan. Timit hlei a umnak kha ahohmanh an ṭum lo. Kan ni zong kan ṭum lo. Kan ṭum ahcun a ngah lo cu. Cucaah ral kong ah hi cun a hmunhma a biapi ngai kan timi khi a si. Kan ti tikah hmunhma kan lak lai, pakhat si sual ah sohlang kan him lai maw ti tiang hi i zo i tuahmi si i. Cucaah cun atu a hmunhma he aa vun pehtlai tikah a thazang a minung thazang hi cu kan ti kho tok kan ti ko. Cu chim tikah an ra kho lo nak ding ah Hakha khua chung lawng kan den ve ko. Cuticun a phunphun in kan i tuah i a minung thazang hi cu va um hman sehlaw kuan thazang, meithal thazang a her ngai. Atu i a dang hriamtlai bu pawl nih Kawlram an i doh le tahchunhnak ah AA hna ti bantuk meithal tampi an lak kho ti pawl an lak ko le. Kawl ralhrang thazang hriam va lak piaknak tiang ah kan hriam thazang hi a pek maw timi khi ruat a hau. Cucaah kan nih nih kan hriam thazang timi zong kan zoh tikah Kawl ralkap va thah va vei va thi dan ya ya hi tiang lawng hi kan si rih ti khawh si. Ralhrang meithal va chuhnak ding thazang hi hriam thazang kuan thazang hi a rak biapi ngai ti kha a von chim duh. Se tha kan lawm. Hika zawn te ah hin van hal kan van duhmi cu keimah keimah ka lung ummi te van hal chap kan duhmi cu zeidah si ti si ahcun CNA le CDF karlak ah nan rianṭuannak a si ah hika he Timit kuang he a biapi bikmi hmunhma pakhat a si tikah CNA kan pu le hna zong nih nan ṭhit hruai hna tikah hin CDF Zophei CDF Thantlang CDF Mara Lautu CDF ti a kiangkap hrawnghrang a ummi hna kha khaka zawn ah khan kin ciah dingin ṭuanvo pek dingin hin nanmah nih nan duh ning tluk in hin CDF a dangdang pawl nih hin thazaang an i pe kho hna maw timi te kha van hal kan van duh e. Atu ka chim bantukin ahohmanh nih hriam thazaang lei hi cu a tlamtlingmi kan um lo. Kanmah CNA zong siseh, cu CDF zong siseh, duhning timi hi cu za a za a tlamtling ko timi hi cu a har ko. Chim khi a har ngai. Hi cu khoika paoh hriamtlai bu vialte zong khi an si men lai. I ti khawhmi cu ral do ding ah an rak i thawh dih ve. Mah belte aho paoh siseh law taikhai tu i cung ti bantuk hi ti bantuk hi cu kan mi cu tlawmpal cu kan thlacham rih le nai niam khawh chung in hmunkhat tein kan ṭuanṭi ko an ti kho tawk an ti ve ko kan nih zong nih kan ti kho tawk kan ti ve ko ṭaipuai a vung cang cang ahcun cheukhat kha cu a dam lomi he a ngam deuh rih lomi he kan fale pawl ti pawl khi a vun um tikah kan i ti kho tawk in cun hmunkhat he kan ṭuan. Cu a CDF ti kha si ti loin tu kan hmanmi hi special force kan ti. Ka kip i um CDF pawl vialte kha pawl hol in cu pupong taphoih kan ti ko cu. Hi pawl he tha ten train kha kan tuah hna i tu hi poi u thet cu pawl he he cun cutin cun kan tuah ṭi kan kalpi a ṭhat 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 khawhnak ah cuticun kan zawm lai kan kalṭi lai kan i ti ko hi. Se se kan i lawm hringhran information na kan van pek mi tuzan bia kan ruahmi information nan kan van pek mi hi ṭha ngai tiah ka ruah. I atu lio dothlennak kong he hin pehtlai in van hal kan duhmi cu nihin ni tiang nan tuknak ah hin ral nan tuk ning dan nan strategy nan thlen ning dan a um maw timi te kha a pakhatnak a chet ah van hal kan duh i cun atu na van chim lengmang bantuk in khan kan nih Chin miphun cu a hlei in thazaang a der deuhmi kan si tikah cun ral nan tuk ning dan kha van zoh tikah khan defensive lei deuh kha a si i defensive kha cu thazaang a ṭhawn hau i 1889 lio i Mirang pawl Chinram an rak lak lio i kham bantuk kha atu lio kan dirhmun kha a van lo i defensive ah khan cun hriamnam ṭhat a hau tikah kan hriamnam le atu bantuk in khan a ṭha tuk fawn lo. Cucaah cun offensive lei thusit lei ah hin teh kal awk ah hin atu lio kan dirhmun ah hin a ṭha maw timi te kha van hal chap kan duh. Defensive le offensive kong ah hin kan mipi nih cun Laitlang i kannih atu Chin State kan umnak hmunhma in chuak i Sagaing Taing Makui tiang tiang khi va kal khi offensive in an ruat. Ho hriamtlai bu hmanh nih ne pu tiang kal ah aa thawh timi cu a si kho lo. Kan ti duhnak cu a chung kha va lut i si chaung she in va kal i a chung ah va lut i kha pawl kha ral kha an va tei lai i himnak an rak kirnak lei hi teh an sim lai maw ti tiang khi ral kong hi cu ruat a hau. Ka kha si chaung she kan timi si le khi a chungah tiang va lut i ka kha si lo i mipi nih an duhmi cu Chinram in chuak i Sagaing Taing Makui Taing vialte va kal khi office nih an ruat. Nihin ah ral kan dohmi hi Taipuai kan cangmi hmunhma chungah hin kannih cu defensive he offensive he kan cawh. Cuticun kan kal. Hmunhma kan i pekmi hi zoh u law hi ka lawng kan si lo. Hi Sagaing Taing Makui Taing ne sat tiang Bungzung khi Kangkaw tiang khi khin kan i tuah. Kan i tuah timi cu CNA lawng si loin CDF he. Kale in motor a kai. Hi ka nih kan hngak bak lo. Main road in a kai. Hi ka nih kan hngak bak lo. Kan hngak lo. Kangkaw le ra kaimi hi Bungzung in a vung ra vung ra Hakha phannak tiang kan hun phannak tiang hin lampi lam thluan khi kan va dawn. Khakha offensive maw si defensive maw si timi kha ra thei u law. Ka le in a ra kaimi Natchong in a ra cang Weibula vei in a ra cang. Hika nih khin hika a phan tikah an thazang hi zei zat ti seh kan ti caah kan va dawn. Nihin ah strategy hi cuti cu kan hman. Mah nih Kawlawpi a tla lio kha Ma ne palo kuin chung lo an hngak cu ngah lo. Cucaah kan nih cu a chungah lut khawh chung lut kan i timhmi a si i nihin ah defensive kan timi hi hika vialte va kal i hika a um chungmi pawl kha zeitin ah kan ṭhin lai, ralhrang kan ram ah ummi pawl ti khi va ruat chih khi a hau ṭhan. Le nihin ah kan strategy cu atu i nan theih bantuk in atu hriamtlai bu pali kannih Kachin, KNPP, cun KNU tiin C3C kan tuah le sit data kha pathum pali kan ṭhen. Atu kanmah lei hi ahmat ti sit data kan ti. Cu ahmat ti sit data cu Magway, Sagaing kan i Chin ti khi si le cucu Sagaing Dai ne Magway Dai hrawng pung tong pung nia ta cho hi vialte khi sumo khoi kan i ti. Cucaah khan mipi nih nan theih ding ah defensive lawng on tuah rua ti khan rak kan ruat pek hlah u law offensive offensive tuah khawhnak ding ah atu ah C3 C tang i PDF he CDF he kanmah he atu hriamtlai kan unau pawl he cutin cu atu hin offensive ane tha phan khuna dika kan i zuam cuahmah deuh si e a hram long kan thawh thluahmah e timi kha hung chim ka duh ko. Oh, a ṭha a ṭha. Si ṭha tuk hringhran mah cucu nang kan van theihter mi cu. Ah, mipi lei in bia halmi pakhat te van in hal ko ning law. Hika hin mipi lei in ah halnak a rak tuahmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun CNA CNF uh, CNA ah hin kan mipi tam deuh CNA ah hin an luh duh lonak a ruang cu a fimthiam deuhnak fim fimthiamnak a nei deuhmi lawng kha mah khakha an lak duh hna ruangah hin atu lio kan mipi mino tam deuh cu CNA ah luh loin CDF ah an luhnak si timi bia kan theihmi a um i mah cucu a si maw si lo timi kha kan halpiak tuah ti a si. Cucu cu information cu a dikmi si maw si lo bang kan chim tuah lo bang kan theihter tuah lo mipi sinah. Elo a tha tuk. A si maw si lo timi hi a si zong ka ti lai lo, a si lo zong ka ti lai lo i ka bia lehmi cungah khan nanmah ten hi bia chahnak ka ngei ko lo. Atu nui u to hlan ye mei aung hlaing nih ana a teng dih hnu ah niku short training hi kan pek. Hi lio hi atu kan pekmi vialte hi kan chut tikah thong hra hlei an si. Hi lio hi CNA training timi basic training zong kan tuah khawh lo. Atu local defense force ah tiin jepong se ting da kan pek lio ah hin cathiam he thiam lo he CDF caah tin an ra dih cang. Hi le ralkap training kan tuah bak lo. Cucu si. Kha hi pawl hi an tuah tikah an tuah dih an vung dih kan ti lai. Anmah tein ram chungah khan an va i tuah chapmi kanmah nih kan va bawmmi tampi an um ve. Kan va tuahpimi zong khi an um ve. Hi hnu tu ah kanmah hi CNA Basic Military Training timi hi kan tuah ṭhan. Cathiam deuh kan lak duh maw, kan lak duh lo maw, ralkap ahcun cutin mu cu a si lo. Asinain Kawl nih vawleicung pi nih an hmanmi a zei ralkap paoh nih an hmanmi hi Bulong training timi te hna kha an ngei. Kannih cu cu bantuk kha kan tuah kho rih lo. Cucaah cun kha hiti kan au lai hi ralkap chungah cathiam deuhmi hi pawl hi ap ding ah hmailei ah ralbawi caah timi kan ngei fawn le cathiam deuh pawl kha khuate khan an nih hi reng hi up deuh training pek zawk deuh vei deuh ti hi kan tuah a ṭha lai. Kan i zoh tikah raltuknak ah ahodah zeidah herh bik Ṭahmu kong commander he a herh tuk. Ṭahmu nih a hruai chim lo ahcun a ngah lo. A biapi. Asinain cu ṭahmu kong cu zeitluk um hmanh sehlaw a ukmi ralkap NCO cing hi an um lui ho lio ahcun a ngah lo. Cucaah cathiam deuh pawl hi cutin siseh, cathiam lo deuh pawl hi cutin siseh, Amah a dot a dot a dot te nih kan kalmi si le. Cucaah cun cathiam deuh hi an duh caah timi hi cu cathiam deuh kan duh maw kan duh lo hlan ah hi cathiam he thiam lomi he CDF caah thonghra reng lo kan pek. Hi lio hi CNF nih military training hi kan tuah bak lo. Cucu a si i cucaah cun atu i na kan halmi kha cutin cun leh kan duhmi si. Nan i fiang maw? Tha tha kan lawm. Mipi lei biahalnak te tlawmpal ka van tenh ta lai i Pa Kung le khua nih a van halmi Chinram chungah a ummi khuate deuhdeuh ah a ummi tahchunhnak ah Razua sakhan ti bantuk maw hi bantuk tete hna hi lak awk a ṭha lo maw timi kha a biahalnak a si. Cu khawh cun hika hin Ceuvan Parpa nih a van halmi zong hi 2021 in revolution hnu in Chin hriamtlai dihlak nih tangka hmanmi hi Myanmar rampi dihlak hriamtlai budget nakin a tam cem a tam bik cem salai tiah a timi an um i mah cucu zaangfahnak tein na kan halpiak kho hnga maw ti si. Zeitluk in dah Chin miphun nih tu kan dothlennak ah hin tangka kan chuahpi i kan hman kan budget Kawlram Myanmar rampi chungah hin budget a tam cem a si lai tiah an ti tin kan theih i a si maw timi kha biahalnak si. Ah budget kong hi cu kei cu ka chut bak lo. Khat ka chim khawhmi cu atu dothlennak nui u to hlan i a vung chuak hnu ah kanmah CNF kong hi kan vung chim lai. Hlan lio kha cu NCA sign kan thut lio kha cu kum khat ah kan dihlak bupi hi kum khat ah Kawl in ting thong li le thong nga kar hi kan dih tong. Cucu kum khat ah mu. Dothlennak atu hi a vung chuak taktak ahcun atu kan hmanmi estimate hi thla khat ah ting thong li in kan kal. Hlan lio kum khat ah kan kal mi hlan ni hin ah thong li in kan kal. Cu khat nih an chim le CDF hna hi CNF nan an budget a tam deuh timi zong hi um zong an um len. Nain hitin Kawlram pumpi ka chim ahcun kannih Chin miphun kan dothlennak hi mipi phaisa hi tampi kan hman tampi ka ti tikah hlan lio bantuk mipi phaisa a chuakmi le atu kan chuakmi ah kanmah tok tek caah cun tampi chuak ko tiin kei cu ka hmuh. Cu a zei ruangah kan ti hui ahcun hriam kan rak ngei lo. Kan sifak sifak buk te hi ki ti a kan pekmi cu kanmah kan miphun caah cun a kan bawm tuk ko tiin khan kei cu ka hmuh cu. Le adang hriamtlai bu pawl kha cu hriam an ngei cia, kuan an ngei cia, an i khonmi tampi um cia tikah cu tluk hmanh an hau lem lai lo. Cucaah atu bia kan halmi kha a si zong si kho men ko. Si lo in zong um kho men ko. Cucaah hi kong hi cu ka chut bak lo caah mu ka har deuh. Si, a si lai. Natein nang kan van leh khawh caah kan i lawm ṭhiamṭhiam. Se a se nangmah lei kap zongah caan neih na neih lo he na busy he a si ve i cu karlak ah caan na ka pek le kai lawm le a donghnak ah hmailei future kong pakhat te zeitindah kan ram dothlennak kong he future kong ah na cuanh chung ning a si timi te van hal kan duh i kan theih bantukin kan kan ram tuanbia hi Pinlung Agreement in hin history hi ai thok i nihin ni tiang cucu a si. Nihin ni ah hin kan ram hi dothlennak hi van tei sual hna usih law teinak van hmu hna usih law hi hnu kum zeimawzat ah a kum cu kan chim kho lo. Hi NUG hi teh rinhchan awk tlak an si lai maw? Pinlung Agreement lio ah kan kan pupa hna nih hihi cu ṭha ko lai tiin kan rak zumh i nihin ni ah kan tuanbia hram ai rak thoknak a si bantukin atu ah zong hin teinak van hmu sual hna seh NUG zong hi a ṭha ko lai. Hika hin rinhchan awk a si ko lai ti bantuk in ruahnak hruaitu cungah a um maw siloah hi kan ram hi kan tei a si ahcun uknak hruaitu admin hi hiti deuh in hin a structure he a um a hau a herh remh a herh ti bantuk tete mu atu in hin na ruah ciami nangmah pumpak na ruah ciami a si ah CNA CNF upa committee upa lei zong a si ah tlangcung hriamtlai lei in a si zong ah hiti deuh te hin a um awk a si tiah ruahmi bantuk a um maw cu bantuk information hmailei future kong ah hiti deuh hin ṭha deuh sehla um sehla ṭha lai timi information a dangdang in na theihmi a si ah nangmah pumpak na hmuh ning siam mah te kha a donghnak ah mah te cu van kan chim kho tuah law timi kha ka van duh kan van nawl. Ei lo, ka lawm. Atu ah na ka hal ning ah aan mi ah vun tei sual u si law na timi kha cu ka duh lem lo. Kan tei hrimhrim te lai e timi lungput kha ngei ve lo ti kha ka duh. Tei pat in te lai. Atu an la tlai tu kha ka van chim duh mi si. Elo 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 ka lawm. Ah, cu si i. A si ahcun kan tei tikah NUG hi zumtlak an si lai maw timi bak cu mikip nih ruat cu si ko. Nain kannih an tu i NUG i a ṭuanmi pawl zong siseh, kannih hriamtlai bu siseh, political party zong siseh, Kannih i nawcawng vialte kha a zei ruangah hitin kan rak si timi hi kan i fiang tuk cang. Hi lio ah zeitluk dah a kan hlen. Hi lio hi cutin ra tuah u sih law timi hi kan mifim mithiam pawl nih cun theih dih kha si ko. Kanmah hmanh nih kan theih cang. Cu tikah anmah Kawl lila NUG in uanci kan timi pawl zei pawl zong lila zong nih an thei ve i Hlanlio bantuk kha cu an thinlung zong a si ti lo. Annih cu hlanlio cu an rak um ve lo cu mu. Atu kan ti lai cu. An thinlung an vung i thleng ngai. Cucaah atu NUG i supphoi hmuhphoi si hmu hi zo si law taw hlan ye ruang caah maw si hnga ka thei lo. Wanti cho an timi bantuk Tamada an timi bantuk pawl hi atu kannih tlangcungmi lawng kha kan si. Wanci ne ya, duh wanci ne ya ti hitin an tuah dan te hi a vung ṭha ngai. Hmailei kong kha cu chim cu a har lai i tawhlai kala a si caah mu hitin a kan tuah ti zong khi tungta chet pek zong khi an um. Asinain Hlan lio bantuk kan tamai kan rak rel tawn bantuk ka thinlung cu atu hi cu a si bak lo. A pahnihnak ah kanmah lei zong nih atu ka chimmi ralhrang nih hi a zei hi dah a ṭih bik kan ti ahcun Naypyidaw le Rangoon a hninh khomi ing a su cu dakaw a ṭih cu hi pawl hi a tam tamai khi zoh u law hlan lio ah khi nan zoh tikah taktak in i fiang ko usih. Cu pawl cu zeidah an si? Thawng hi kum 20 in aa teimi NLD pawl kha bupi kha si ko. Cu pawl cu nihin ah NUCC, NUG an timi cu si cu. Kha pawl kha an si ko. Hi cu a hmaan. Pakati si. Cucaah CNF zong nih NUG he khan hmunkhat in hnatlaknak kha kan rak ngeimi kha si ko. Ṭuanṭi ding ah timi kha si i cucaah cun hlanlio bantuk cu a kan hlen kho ti lai lo. A kan hlen rih hoi ahcun kanmah santlai lo si ko. Kanmah palh si ko. Voikhat voi hnih a kan hlenmi khi cu oh, anmah palh kan ti kho. Tutan ah kan ti ahcun cuticun a ngah lai lo. Kan thei ve cang. Kan mipi kan miphun aho hriamtlai bu zong an thei ve cang tikah anni zong nih cuticun a kan hlen ti hnga maw ti khi ruat awk um. A chan cu atu Federal Charter hna kha Federal Charter hna kha one two an tuah le kan zoh tikah hlan lio bantuk in cun a si bak lo. Asinain a tlamtling maw ti a tlamtling rih lo. Hmailei ah kanmah atu cu taing ta ci le pi ne hei ti bantuk pawl hleili an timi kong hei ti bantuk pawl cu sensitive deuh si ti anmah le kanmah i kan ti hi cu hnulei deuh ah asinain option kha pali panga an ngei ve thiamthiam. Hitin si lu ahcun hitin, hitin si lu hitin timi khi an ngei ve thiamthiam i cucaah cun atu na ka halmi a chuh hi ka vun chim ahcun hlen a kan tim zong ah a kan hlen kho ti lai lo. An nih Kawl ralkap a si lo, an nih Kawl miphun atu wanci a timi pawl zong nih atu dothlennak a vung chuak tikah kan i hriam tlaibu pawl i kan mipi kan miphun hna zeitluk dah an rak tuar timi hi an thei tuk cang tikah a kan hlen lai lo hlan lio bantuk cu a si ti lai lo timi hi chim ka duh. Kan i lawm. A donghnak bik ah nangmah nih mipi sinah na herhbaumi, na siaherhmi chim pah in information pakhat hal kan duhmi cu atu lio ah kan ram hi bantukin a buai ruangah CNA ah a lutmi si hna seh, CDF ah a lutmi si hna seh, cu hlan ah nu le pa kuttang ah nuam tein a ummi fimnak a cawngmi zong an si hna. Ei thaw bar thaw in a ummi an si hna. Cu lakah nihin ni caan ah ramtang ah an um tikah an harsat ning le an dirhmun na zohmi lakah ah ve chim awk tlak a si ko rua ti bantuk tete in na hmuhmi na zaangfahnak hna zong khi a um maw um lo maw kha bantuk tete kha mipi nih kan ralkap hna cungah sana hmuh ti bantuk maw an sining kha kan van theihthiamnak hnga deuh ding caah khan na experience atu lio i ralkap thar a lutmi hna cungah maw mah te kha van chim pah in a donghnak ah mipi sinah seher bia chim pah in kan bia kan van donghter lai. Ka lawm tuk. Atu CDF hna atu a thar in CNA ah a rak lutmi kan fale hna kan naule hna hi taktak ti ahcun siangngakchia deuh hlan lio bantuk cu si loin cathiam deuh tete hi an si dih. Khuate zong a phan bal lomi kan nih Chin State kan pengtlang zong a phan bal lomi ka chuahnak khua cu cu khua si le cuka cu ka ṭhang timi kan hawl zong thei huaha lomi nih atu bantukin ramtang ah an um i rian an ṭuanmi ka zoh bak ah hi cun celh ding si lo. An thiammi khi pakhat hmanh um lo. An thiammi ka ti tikah zeitin ah mei hi an ṭih, zeitin ah um hi kheng hi an ṭawl, zeitin an tuah timi hi zeihmanh an theihnak hi zeihmanh um rih lo. Hlan lio i an bawa le atu bawa tahchunh ahcun anmah kha kaa siter tikah kaa har tuk. Pel ding khin si lo. An thinlung te nih tuah lawlaw ahcun i pek ve fek ahcun timi thinlung te nih khin rian hi an ṭuan. Tikah hlan lio an sining le atu an sining kha aa dang tuk cang tikah anmah caah hi cun tuar cu a har ko lai. A zei paoh siseh law an i pekmi si i zeitik hmanh i kan ngol lai lo timi lungput ka upat hna an nih pawl. Hi pawl caah hi thazang ṭhawnnak te hi rak kan pek piak. Mino hna nan ṭuan duh zong nan ṭuan duh lo zong rak kan soisel hlah u. Hi kai an har ning kha nan thei lo. Hi te kha rak kan thei piak u law ti kha ka duh ngai. Atu i ralkap thar a mi pawl caah hi ti kha chim ka duh. Cun ṭih a nung ngaimi pakhat cu cu kong si lo i Min Aung Hlaing nih tuah aa timi hi zeidah a si? A chim bakmi cu ni ni sumu i ka tuah lai, sipuazi na lan ṭha i ka tuah lai, hmai kum August ah election ka tuah lai timi a chimmi cu si. Cucaah cun cu election tuah khawhnak caah tu 2022 chung hi hriamtlai bu le CDF a bik cu CDF pawl hi ramchung ka kip an um dih tikah hi pawl hi ṭheo dih ding i annih cu ni sumu ye tuah i khakha election tuah hi aa tim bikmi cu si. Ral hi hi nakin thazang kha a ngei chap ahcun a hrang deuh zong a hrang deuh kho men. Atu zong cu cu a palen cu 2022 chung tuah aa tingmi pawl hi atu a vun tuah thluahmah. A kan tuah khawh maw? A kan tuah khawh hlei lo. A vun dih lai hmaikum election tuahnak caah thlaruk chung aa timh lai. Cu atu i ralhrang nih a ngeimi cu Naingan do lungchung i kawngsi timi kha nan thei ko lai. Kum khat hnu ah thlaruk voi khat thlaruk voi khat tetan kha atu tawnmi si le atu cu a voi hnihnak atu nak hi hmai kum January ah khin a di ding khi si. Hi chung hi cu Naingan lungchung i kawngsi a ming in duh tuk in a tuahmi cu si le hmai kum cu a vun di cang lai January ah. Hnachawngsi phuaisi pung a cun a dih cang i asinain hnachawngsi phuaisi pung cu ama cu a zal ah duh tawk i aa sammi si i chim cu har ngai i ka ti duhmi cu hmai kum ah election khi tuah aa tim hi thlan a thlaruk chung hi remdainak ka tuah dih vei dih tuah timi cu a si le cu a tuahmi hoi cu PR sini ka hman lai ti ka si. PR sini timi cu taktak ti ahcun Amah hnaseng ah khainhung le USDP ahohmanh nih tei khawh lo ding i zungzal in Kawlram politic hi anmah nih tlaih an i timhmi a si. Cucaah amah lei in a ṭanhmi party hme ti bantuk pawl kha a sawm lengmang hna. Remdainak um seh ti caah kan i hriamtlai bu zong kha Ngingchan i suinui puai tin a kan auhmi kha si. Kan kal lo. A kalmi pawl pahnih pathum an kal. Taktak te zong kha a kalmi pawl an hmunhma ah ral tho bal lo. An kalnak a chan zong um lo. An va kal hui le zeitin ah a rak ti hna. Hriam nan tlai duh ahcun BGF nih chia song tatin nan um lai i thlakhat ah tingthum kan in pek hna lai. Sipuaye kan in tuah piak hna lai timi a ti chinchap hna hoi. Khat tluk in an ram mipi an thi, an ralkap an thi i BGF ah nan tla lai timi cu a fak tuk. Kha pawl kha kan duh lo. Cucaah cun atu kan tuah hnga ni hmai kum August ni 23 election a tuah ning hi a zei ruangah cutin cu a tuah. Mipi nih a kan duh ko. Atu zong hi Zuakauh tein democracy ning tein ka kal ko timi khi international ah hmaihngalnak နိုင်ငံရေးထွက်ပေါက် cu atu i sakasa na thil tuahmi rak kan pompi hna seh timi khi si ko i cu cu kan tuah ter chin chap ahcun nui u hlan timi zong a hram thok in thok than kha hau ti tel lo bak ding khi si ko. Cucaah kan ti lengmang mi CDM hna tuar rih hlah u law, tuah sawsawh hlah u law, vei rih hlah u law kan ti lengmang mi cu si. Atu kan paw koi cang kan mipi. Siangngakchia ramtang ah an ra dih cang, an thi cang, an lo cang hnu ah soisel phun, sikawngsi ṭanhpi phun a si kho bak lo. Khakha kanmah lei nih action kan lak tikah i ngaihchihnak kha um hlah seh. Kan fim lo nain kan hrut lo. Ralring tein dakaw kan tuah cu remdaihnak cu kan duh dih cu te. Zungzal remdaihnak ti khawhnak ding caah nihin dothlennak kan tuah ahhin kan i palhmi zong um kho. Asinain i bawm cio dih usih. A kan bawm duh lomi nan um sual ah dai tein um chung rih ko. Hai kum tiang cang hi kan rau lai lo hi timi te hi a donghnak ah chim ka duhmi si ka lo. Se kan i lawm tuk hringhran. I tuzan caan bia kan ruahnak ah nang kan chimhmi nihin thil kan tonmi kan ram dothlennak ah kan tonmi cu kan mipi caah cun vanchiat cu sinatin kan dothlennak caah cun mah hi chance ṭha a si na timi a si ah cu khawh cun ralkap lei ralhrang lei an dirhmun a si ah cun timit kong a si ah cun a donghnak ah na van chimmi zong a si ah tuzan kan biaruahnak ah information nang kan pekmi nang kan chimmi tete an ṭha tuk hringhran. I keimah zong pakhat naitan i Zophei nih conference an tuah lio te zongah khan a rak tlungmi mino pawl tete hna zong ka zoh hna an si tikah hin hika i a lenglei in lamhlatnak in kan ram a ṭha lo ti kan theih ko na tein kan theih sawsawhmi nakin a hmunhma i a rak kal taktakmi nih an mit in an hmuhmi kha cu ai rak dang deuh tuk e. hika hin an van rat tikah bia an kan chimhmi zong he an bia zong a ṭha taktak. Cun chaw le va an pekmi zong hi mino an si nain a tak in khika i a va hmumi hrat cu kan ruah lo ning tluk in khin chaw le va zong an chuah i cucaah cun a hmun va phak le va kal khawh zong hi mino caah hin a ṭha ngaingai tiah hin ka ruah. Hi bantuk hi a si khawh si ahcun khika hmun tok zongah zeidah an lawh timi hi mah le pengtlang le dirhmun cio in mino hna hi va kalter zong hi a ṭha rua tiah ka ruah. Kha bantuk kha kan mino hna nih a tak kan an hmuh si ah khan cun an thinlung ah lungfiannak an nei deuh lai, ram le miphun dawtnak thisen zong an nei deuh lai. I mah kha kha ṭha ngai. I atu na van chim bantuk in khan zei kan tuah khawh lo hmanh ah holh lo tuin um ko hna usih. A sawi hi cu sawi hrimhrim hna hlah usih. Thazaang kan pek khawh lo hmanh ah sawi hna hlah usih. Holh lo te tuin um ko hna sih na timi kha mah kha kha bia taktak a si tu zan ah nang kan chimhmi ah timi te kha van chim ka duh i cuti si cun mipi lei zong nih biahal nan duhmi um ko lai nain hi vial in tuzan kan biaruahnak kan donghter lai i an kan zohtu mipi cungah kan i lawm. Thazaang rak petu hika hin Religious and Political Voice page zong thazaang a rak petu a rak support tu mipi cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha van chim ka duh i hika hin kan spokesperson Salai Pu Ṭhen Ni na cung zongah kai lawm taktak tu zan ah caan a ka pekmi cungah i hmailei nan dothlennak nan vision nan dream cungah hin kan i dirpi peng ko hna. Pathian zong nih thluachuahnak an pe hna seh damnak an pe hna seh law teinak an kan hmuhter hrimhrim ko lai timi zong kha hika hmun in van chim ka duh i tuzan cu hi vial in kan caan kan donghter rih lai. Si ahcun zing ṭha kan ti ko lai te nanmah lei cu zing ṭha chun ṭha tuk ko ne. Ei lo ei lo tampi ka lawm e kan kan i tong ṭhan lai. Kan i tong ṭhan te lai. Bye. Bye.